Hey, yazi enye into ofuna uqwalaselwa guys, yipace man enizithutha ngayo indaba ezirongo. Nihambisa ulwimi apha nizandileqisa ngamagqwirha. Ayoshop yami leyana fundini nam ndinxusile pha. Into yami ephazi impahla qha ezinazo zixhomekeke kwi-support yenu. Otherwise ndingathi ndifika nam pha ndiyorenewisha i-contract kuthiwe esimenqindini khawuqokelele izinto zakho apha sigqiba ispace. But ke asikho lapho namhlanje guys. Zininzi iibrand ezipha ezinye zizamangam engawazi nowazi. Khona ibranch eseFourways Mall esentini. Kuthiwa ayikho kude pha bungene ngala entrance kaTotal Sports kangiba sebekhona shema basupportileyo enkosini guys. Jonga ubrand mazela apha eCape Town mina kodwa ukwazile into bazixhamla ayojobha iFourways ayothenga nje iskip. Dango Saturday bekuvulwa lila apha eCanal Walk eCape Town pha kwi-upper level between uMakham no-Archive. Ijano kwiphamo sibhizinesi selfie abanye abantu bandibona uba andilumi bathenga abathengileyo shem but ke nalapho uyayazi mos asibiza sigxothi akukho pressure. Ngimbonile ngena Uncle Thobbz. Yes man. Canal Walk guys. UNKLE is in Canal Walk. Ngomnye umtshana ondisapota kakhulu ke lowa uqala kwi-carbs impahla yonke into manje. Pop in at Canal Walk, you'll find the merch, Uncle Thobbz. And if you're lucky, you'll get to see the man himself like myself. Xa yona nto inzima ke ngoku ngekama up yaselokishini once ube ngathi uyawina automatically you are expected uba uwinise nabanye. Habo guys nama ndikafiki phaa kule ndawo ndi-aime kuyo and ke ungathi ukwazi ufika kwi-finish line ndirhuqa amahlahla. Ningandivi rongo guys man, abanye sebethumela i-CV kumfondini uba ankile uba uyaqesha phaa ishop. Shop yam guys bebetshilo bathi bayaqesha apha eCanal Walk. Umuntu ofuna utry luck nantsi i-email address angafowuneli mna okanye asendele mna ii-nudes ayindima oqeshayo phaa but ke asikho lapho namhlanje guys.